Gyða og Finnborg, þið eru með erindi á jafnréttisdögum á miðvikudag stöðu kvenna innan lögreglunnar. Lesið okkur nánar frá því. Já, kveikjanarrannsókninni svo að ríkislögreglustjóri, hann óskaði eftir samstarfi við námsbraut í kynjafræði og þá í framhaldinu sótti Finnborg nýsköpunarsjóðsstyrk og vann sem sagt bæði með eiginlega og eiginlega rannsókn á lögreglunni, lagði spurningalista fyrir alla lögreglumenn í landinu og tók síðan eiginlega viðtöl við lögreglukonur sem hætt hafa störfum. Og kveikjan var einmitt svolítið þessi að hvernig hægt að fjölga konum í lögreglunni og það eitthvað í vinnuumhverfinu sem að virkar síður aðlaðandi fyrir konur en karla. Og helstu niðurstöður eru, Finnborg. Já, í erindi okkar á morgun ætlum við að fjalla í rauninni lögregluna sem svona karla vinnustað og svona kortleggja, eða svona greina frá svona kortlægningu okkar sko stöðu kvenna, framgang þeirra og annað slíkt. Og við greinum einnig frá svona hlutir sem snúa sérstaklega að kyni þeirra og þar á meðal til dæmis kynferðislega áreitni og þær niðurstöður komu ofboðslega á óvart. Og við ætlum kannski líka sérstaklega að fjalla í rauninni hvernig konur á karla vinnustöðum og í þessu tilfelli lögreglukonur á karla vinnustöðum lögreglan, hvernig þær í rauninni aðlaga sig að þessum aðstæðum. Já, einmitt hvað í rauninni svona konur þurfa að gera, hver svona bjargráð kvenna í svona karllægu umhverfi. Og það sem annað sem einmitt kom mjög óvart í þessu var einmitt, sko því það einmitt talið þetta, já, konur þurfa bara að sækja en það kemur í ljós að konum hefur til dæmis verið að fjölga umtalsvert í lögregluskólanum en sú fjölgun skilar sér ekki inn í lögregluna vegna þess að brotthvarf kvenna það mikið. Þannig að það eitthvað í vinnumenningunni sem að væntanlega útskýra þetta brotthvarf og það það sem við ætlum að varpa ljósi á miðvikudaginn. Takk fyrir.